Ces personnes-là soient aussi sur la même page. Egbe kɔsiɖagbe ame geɖewo ɖo kame yi ke womeɖo kame dzo ɖa alo ku ɖa wo dzi ku ɖa o. Ta nu yiwo ke mi gblɔa miatrɔ va wo dzi ale be miakpe ɖe wo ŋuti bena ne egbetɔ hã la ene eme nɔ agakɔ ne mi tsɔ wo. Ok, dimanche passé, nous avons parlé, nous avons défini ce qu'est l'adoration. Comme mission de l'Église, nous avons parlé de l'adoration et nous avons défini l'adoration. Enyitsɔ kɔsiɖagbe va yia nu yi ke nye Mawu subɔsubɔa eye míeɖe egɔme. Nous avons dit que c'est l'acte de respect, de vénérer, de soumission, de prosterner devant un Dieu, une divinité. Mais ici, la Bible parle de Dieu, Jéhovah. Eye míegblɔ be asubɔa ye ma gɔme nye be aɖe bubu aɖe ade bubu ame aɖe alo nusese aɖe ŋuti vɔ le Biblia mea míedo dzesi bena Mawu ye nye ame yi ke míatsɔ bubu tɔxɛ ana le tadedegu kple tɔwo me. Et nous avons aussi lu dans la Bible ce qui est pourquoi l'adoration est une mission de l'Église. Eye míegagblɔ be Mawu subɔsubɔa enye hamea me taɖodzinu ɖeka alo nu yi na be hamea le anyi ɖo. Et nous avons également parlé de deux versets pour voir ce qu'est l'adoration, la vraie. Eye míetsɔ kpukpui alo Biblia me Biblia teƒe eve ɖewo tsɔ ɖo anyi tsɔ ɖe fia nu si ke ye míakpɔ be subɔsubɔ vavã alo yi ke menye subɔsubɔ vavã o. Nous avons parlé de Jean 4 et nous avons aussi parlé de Amos 5, verset 21 à 25, Jean 4, 23. Ok. Ne míaɖo ŋkua míenɔ Yohanes ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 25 me eye míegaxlẽ nu le Amos ta 5 tso kpukpui 21 ɖe 35lia me. Nous, peut-être aujourd'hui, dans les explications, nous allons revenir sur cette partie des choses pour que les gens puissent comprendre. Mais nous avons expliqué que là, les gens faisaient de... Dans Jean, on parle de la vérité, oh, de l'heure vient que les vrais adorateurs adoreront le Seigneur en esprit et en vérité. C'est ce que le Père demande. C'est l'adoration que le Père demande, c'est ça. Et nous, pour expliquer cela, nous sommes allés à Amos pour voir ce qu'est l'adoration. Eta ne míeɖo ŋkua míexlẽ le Biblia me bena Yesu bena ɣeyiɣia gbɔna eye wòde azɔ bena ame siwo ke woasubɔ Mawu la woasubɔe le nyateƒe kple gbɔgbɔ me eye nenem subɔlawo la ye Mawu le didim o eye ne míatsɔ ɖe Yesu me nya gɔmea ye míva yi ɖe nublabla xoxoa me le Amos ta 5 tso kpukpui 21 ɖe 35lia yi ke eme nyawo kpe ɖe mía ŋuti míse nu yiwo ke Yesu Kristo gblɔ gɔme. Donc, on a un peu passé du temps sur ce verset et nous avons expliqué cela dans la semaine. Eye miaɖo ŋku bena mi yi tsɔ ɣeyiɣi geɖe nɔ mawunya eveawo dzi eye mi ɖe enuwo gɔme na mía nɔewo. Maintenant, nous avons parlé, expliqué quelle est la véritable adoration, ce que Dieu veut, ce que nous pouvons retirer de ces parties. Ya ta subɔsubɔ vavã yi ke dzea Mawu nua kpukpui teƒe veawo ke mi xlẽa wokpe ɖe mía ŋuti bena míese egɔme azɔ be nu si ke Mawu le kpɔmɔ na. Yeah, nous avons dit que la véritable adoration part d'un cœur qui est un cœur racheté. Eye mi le gblɔ be subɔsubɔ si ke ye Mawu xɔna eye wòdoa dzidzɔ nɛa etsona dzi si ke kpɔ dzi si ke ye. Wotrɔ xɔ ɖe agbe alo dzi si ke kpɔ ɖeɖe me. Et aussi, la véritable adoration part aussi d'un cœur qui aspire à Dieu seul, monothéiste, qui fait adoration à Dieu seul. Pas Subɔsubɔ si ke dzea Mawu nua enye si ke tsoa dzi si ke Mawu ƒe tsikɔ ɖeɖe sɔŋ koe le wua hafi wòtsɔ subɔsubɔ ya le na Mawu. Et nous avons donné des passages qui montrent que Dieu ne veut pas que nous adorons d'autres dieux, Dieu ne veut pas que nous adorons. Les gens l'ont fait dans l'Ancien Testament, les Samaritains, nous avons parlé de ça pour montrer la monothéité de Dieu, que Dieu veut être seul. Il est le seul Dieu. C'est pas qu'il veut, il est le seul Dieu et nous devons l'adorer, lui et lui seul. Eye míegagblɔ eye míegaƒo nu tso Samariatɔwo ma le yiwo subɔna Mawu xɔsevi ɖe bovi ɖe emi na eme kpɔɖeŋua míegblɔ be Mawu la ye ɖeɖe koe nye Mawu ta subɔsubɔ yi ke dzea Mawu nua enye subɔsubɔ yi ke mítsɔna eye ɖeka eye ame ɖeɖe ko eye ame aɖeke mama subɔsubɔ kple Mawu o. Nous avons également dit que l'adoration, la véritable adoration implique le désir de continuer à apprendre à connaître toujours Dieu mieux, à connaître Dieu. Et c'est l'exercice de chaque jour. On ne peut pas finir de connaître Dieu. On ne peut pas dire, oh, ça, c'est fait. Moi, c'est fini. Non, c'est continuer toute la vie et à connaître Dieu, à désirer Dieu, à vouloir être, appartenir à Dieu, à être pour Dieu, à vivre pour Dieu. Eye míegblɔ be subɔsubɔ eyi ke dzea Mawu nua ye nye agbe yi ke tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke mea ye me didi kplikpaa ye nye bena yeanɔ anyi na Mawu, yeanɔ agbe ɖe Mawu ƒe dzodzrowo nu. Parce que David disait dans les psaumes 142 que comme la biche soupire après les eaux, c'est de la même manière mon âme soupire après toi. Mon âme désire ardemment être pour Dieu. C'est ça l'adoration de Dieu. C'est ça ce que Dieu veut. Ah, ne be mi yi ɖe Salomo 42 me míakpɔ ale David ɖe nu siawo fia mi ɖa. Efi ma ye míexlẽna le wogblɔ eye David gblɔ bena abe ale si ye eziwo wotsina tsihetsihe ɖe etsi alo tɔsisiwo ŋutia nenema Mawu ƒe tsikɔ le yi wuɔ bena Mawu ƒe ŋkumenɔnɔa ye nye eƒe dzi ƒe didi kplikpaa. La vraie adoration est centrée sur Dieu. C'est Dieu et Dieu seul. Dieu et Dieu seul. Subɔsubɔ vavãtɔ la ye nye si ke nɔ anyi ɖe Mawu, Mawu ɖeka, Mawu blibo, Mawu ɖeɖe dzi ko. Ce n'est pas ce que nous voulons, mais c'est ce que Dieu veut. Menye be eyi ke dzro míawo ye alo nyo na mí o ke boŋ la eyi ke nyo na Mawu. Ok, donc nous avons aussi expliqué les éléments de l'adoration que nous venons de citer. Nous avons complété en expliquant plus largement cela par le verset de Romains 12, verset 1 à 2. Quand on nous affiche cela, je vais encore passer 5 minutes sur ça pour expliquer pour que les gens, tout le monde puisse prendre là-bas, prendre tout la leçon avec nous pour que nous comprenions mieux. Ta nenye be míagatrɔ aɖe subɔsubɔ si ke Mawu le kpɔ mɔ na tso mía gbɔa, alo nu siwo ke ɖona aleke me subɔsubɔa mea, Paulo ma gbalẽ si ke woŋlɔ ɖe Romatɔwo ta 12 tso kpukpui gbã ɖe kpukpui evelia akpe ɖe mía ŋuti bena míase nu si ke Mawu le kpɔ mɔ na nenye be míele ƒo nu ƒo tso subɔsubɔ vavãtɔ ŋuti. Ta míatrɔ va kpukpui ya dzi ale bena matsɔ ɣeyiɣi vi ɖe atrɔ ɖe eme ale bena eme ne wòakɔ na mí katã nyuie. Ok, ici nous lisons, je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir Vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. Ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez ce qui est de la volonté de Dieu et ce qui est bon, agréable et parfait. Meɖe madame Kpɔmasi makpe ɖe ŋutinye. Mawu yra wò sia. Mama. Papa Ngbana. Aha, enyo. Au moment où on se prépare pour lire en éwé, les versets sont affichés. Reprenez vous-même les versets, lisez pour comprendre, pour méditer, pour comprendre à fond ce que ces versets nous disent. Reprenez la lecture vous-même, par haute voix, et lisez. Nu gblɔ le li na français xlẽlawo. Esime ye míele kpɔ mɔ na ʋegbe Biblia ƒe xexlẽa, ame sia ame negatrɔ da ŋku ɖe kpukpuiawo dzi nyuie ale bena ne míexlẽ na mía ɖokuiwoa, akpe ɖe mía ŋuti le nusɔsrɔ̃ me. Akpe. Madame Kpɔmasi. Yeah. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 20, sɔ kpukpui gbã sɔ yi 2. Azɔ mexlɔ̃ nu mi, nɔviwo, to Mawu ƒe dɔmetrɔtrɔ me bena, mitsɔ miaƒe ŋutilãwo awɔ vɔsasa gbagbe si ŋuti kɔ, si dze Mawu ŋu, esi anye miaƒe mawusubɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me o. Hafi mitrɔ miaƒe nɔnɔme to miaƒe tamesusu ƒe yeyewɔwɔ me boŋ, bene miadzro nu si nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu si nyo eye wòdze enu nyuie eye wòle blibo la me akpɔ. Amen. Amen. Akpe kaka. Merci. Ici, nous allons dire que les éléments de l'adoration, la véritable, se retrouvent ici. Eye míagblɔ bena enu siwo ke le subɔsubɔ vavã mea, woɖe ɖe go le kpukpui siawo me. On nous dit, je vous exhorte, frères, par la compassion de Dieu, à commencer la manière dont nous devons adorer Dieu, nous devons le suivre, c'est à nous offrant, à offrir votre corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu. Ya ta míakpɔe le fia bena Paul le gblɔ na mí be yele xlɔ̃ nu mí nɔviwo le Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ ɖe ame ŋu me bena ne mídi bena míasubɔ Mawu ye míame subɔsubɔ adze Mawu nua, ekema míawɔ míatsɔ míaƒe ŋutilawo awɔ vɔsa gbagbe si ŋu kɔ esi ŋu Mawu kpɔ ŋudzedze le. Et offrir ici, offrir vos corps veut dire nous donner entièrement à Dieu, sans réserve. Atsɔ míaƒe ŋutilawo asa vɔ ne atsɔ wɔ vɔsa gbagbe na Mawua, ema gɔme nye bena míatsɔ míaƒe agbe blibo la aɖo anyi na Mawu ɖeke maɖe le eme. Yeah. Offrir sans réserve veut dire quand vous vous donnez, vous ne vous appartenez pas, mais vous appartenez à celui à qui vous vous donnez. Atsɔ ɖokuiwò awɔ vɔsa gbagbe, ema gɔme nye bena ne etsɔ ebe etsɔ ɖokuiwò le na Mawu la, wò ŋutɔ ɖeke magakpɔtɔ na wò be eya gakpɔtɔ enye yetɔ o, ke boŋ la etsɔ ɖokuiwò na Mawu bene yeazu Mawu tɔ blibo. Vos corps ici désignent toutes vos facultés humaines, votre être entier, votre cœur, votre esprit, votre main, votre pied, vos pensées, votre attitude, tout ce qu'on peut citer dans ce cadre-là, rentre dans vos corps ici. Tout ce qui est votre être. Ne wobe Biblia le gblɔ bena míatsɔ míaƒe ŋutilã awɔ vɔsa gbagbe nu, egɔme ye nye be míaƒe ŋutilã ye nye míaƒe ameti bliboa kekeŋ, míaƒe. Tamesusuwo, míaƒe enunya, míaƒe edzi, míaƒe afɔ, abɔ, eŋɔti, eto, alɔ, nu sia nu yi koe nye ɖe fia be míenye amea. Eya ye nye ye Paulo le gbɔgblɔ na mí esime wòle gblɔ be míatsɔ míaƒe ŋutilã atsɔ wɔ vɔsa. Donc, donner ça en sacrifice, ça veut dire renoncer à toutes ces choses-là et les confier à Dieu. Ça veut dire que c'est Dieu qui est maître et c'est Dieu qui décide de leur utilisation. Nous ne devons pas dire ça m'appartient, c'est pour moi et je dois l'utiliser comme je veux. Dieu n'a pas à dire son mot. Non. Ça veut dire que tu le gardes pour toi. Mais si quand tu le donnes, tu l'offres comme un sacrifice, ça veut dire que tu l'as donné totalement à Dieu. C'est comme, je sais que je suis long, mais le directeur peut expliquer. Je sais comme quelqu'un va offrir un sacrifice à un Dieu et à la fin, il réclame l'animal qu'il a offert, qu'il a donné à ce Dieu comme sacrifice, il réclame ça pour partir avec. Ça veut dire qu'il n'a pas fait le sacrifice. Sacrifier, c'est donner totalement et quitter sans prendre la chose. C'est ce que la Bible nous dit ici. Nenye be míele ƒo nu ƒo tso vɔsa ŋuti, ame sia ame nya nu yi ke nye vɔsa. Be ne wo be ebe etsɔ ŋutilã wɔ ameti bliboa kekeŋ tsɔ sa vɔ ne Mawua, ame aɖeke metsɔna nane sana vɔ eye wògazãna nua alo agagblɔ be nua enye ye tɔ be nua le eme blibo nyenye me alo eme akpa ɖe nye ye tɔ ye ta ale wòdzro yi ɖoa ne yeate ŋu awɔ ŋuti dɔ agaze agaɖe vi na ya ao. Ame aɖeke le xexea me metsɔna lã ɖeke va sana vɔ ne etrɔ ɖeke emegbea eye wòagatsɔ vɔsalã agava yi ɖe aƒeme be yeava yi ɖu ao. Donc, nous devons nous laisser totalement à Dieu. Ta ema gɔme nye bena míatsɔ mía ɖokuiwo aɖo anyi blibo na Mawu. Mais la Bible a précisé que ce sacrifice doit être saint et agréable à Dieu. Biblia le gbɔgblɔ bena ne wòadze Mawu nua, ele bena vɔsa la ne wòa eŋu ne wòakɔ, ne eŋu ne wòadza eye Mawu la te ŋu akpɔ ŋudzedze le. Et ce sacrifice saint, agréable à Dieu, là, c'est ce que nous retrouvons si nous allons dans Amos 5, verset 21 en allant, Dieu dit, Yohé, retirez oh, vous de. Il faut projeter ça. Amos 5, 21. Ok. Yohé, je méprise vos fêtes. Ya ta míakpɔ bena ale vɔsa menye be vɔsa ɖeɖe vɔsa ɖe vɔsa nu vɔ ke ale vɔsa ɖo la nɔ kɔkɔe ɖe eŋu akɔ hafi wòado dzidzɔ ne Mawua. Eya ŋutie míetrɔ le xlẽ Amose ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 21 yi ke ye Mawu le gbɔgblɔ bena melé fu eye megbe nu le miaƒe dzidzɔgbewo, miaƒe takpegbewo ŋuti. Il parle des holocaustes, de vos holocaustes, de vos engraissés, des actions de grâce. Je ne les regarde même pas. Éloigne de vous les bruits de tête cantique. Ça veut dire que ces choses-là ne sont pas saintes et Dieu ne les agrée pas. Bon, nu ka ŋuti ye Mawu be yelé fu be yegbe numevɔsawo, yegbe vɔsawo eye enyivi damiwo ƒe vɔsawo be akpedavɔsa kple hadzi kafu Mawuwo. Nu ka ŋuti Mawu be yelé fu wo be wole tome vem na yewo? Nu ka ŋuti o? Ema gɔme koe nye be nenem nu siawo la wole wo wɔ vɔa wo ŋuti mekɔ o. Donc, ce n'est pas un sacrifice saint et agréable à Dieu. Mais ce qu'on nous demande dans Romains, qu'on va nous afficher également, Romains nous dit que notre sacrifice doit être saint, agréable à Dieu. Donc, ces choses-là, nous devons le faire comme Dieu veut et d'une manière sainte, parce que quand notre vie est dans le péché, nous vivons dans le péché et nous faisons ces choses-là, On le fait en vain parce que Dieu les hait. Dieu veut qu'on les éloigne. Il ne les regarde même pas parce que ce n'est pas saint et agréable à Dieu. Notre sacrifice ici, qui est notre corps que nous offrons à Dieu, doit être saint, agréable à Dieu. Merci. Míase egɔme bena menye be míasa vɔ ne Mawu ko evɔ o. Hafi Mawu ne wòaxɔ míame vɔsa, hafi ne wòada asi ɖe dzia, efia bena vɔsa la eŋu akɔ. Ema gɔme nye bena nenye be míele sa vɔ ne Mawu vɔ eye mí gadzo le nɔ nu vɔ gbea, mí le nɔ eɖimea hafi le sa vɔ ne Mawua, vɔsa siwo mí le sa ne Mawu le nu vɔ mea, Mawu mexɔna nenema vɔsa vɔsawo mekɔ ku ɖe míaƒe nu vɔ gbewo me nɔ mi yi ke me míele hafi le wo wɔm ta. Et pour que notre sacrifice soit saint, agréable à Dieu, nous ne devons pas nous conformer au siècle présent. Nous ne devons pas vivre comme les gens de ce monde. Nous ne devons pas, parce que c'est la mode. On veut plaire à la mode que plaire à Dieu. Ça, notre sacrifice ne serait pas saint, agréable à Dieu. Eta hafi míame vɔsa ne wòadze Mawu nu, ne Mawu ne wòakpɔ dzidzɔ ɖe ŋutia, mesu ko be mí le wɔ vɔsa o. Ehiã bena mí manɔ agbe game mí le vɔsawo wɔa, míaƒe agbenɔnɔ la meɖo la ɖi xexe sia me tɔwo. Nenye be míaƒe agbenɔnɔ le ɖi xexe sia me tɔa, kema ne be mí le vɔsa wɔa, Mawu agbe nu le egbɔ. Donc, mais pour ne pas se conformer au siècle présent, qu'est-ce que nous devons faire selon le verset? Nous devons, mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Ta hafi míame afɔɖeɖewo nuwɔnawo maɖi xexe sia me tɔwoa, nu si ke wòle na mí be míawɔa ye nye bena Biblia ɖe Paulo le gblɔ na mí bena míɖo la trɔ to míaƒe tamesusuwo ƒe yeye wɔwɔ me. Et quand on renouvelle notre intelligence, ça veut dire que ceci nous permet de discerner ce qui est bon, ce qui est agréable à Dieu et qui est parfait devant Dieu. Parce que nous avons renouvelé notre intelligence, nous serons en mesure de discerner ce qui est bon. Ne be míezu yeye to míaƒe tamesusuwo ƒe yeye wɔwɔ mea, ye la kpe ɖe mía ŋuti bena míado dzesi nu si ke nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, nu si ke doa dzidzɔ ne Mawu, nu si ke de blibo eye ne mítsɔe nɛ la, axɔe faa kple dzidzɔ. Nous avons également expliqué la fois passée comment nous transformer, renouveler notre intelligence. Tamesusu ƒe yeye wɔwɔ mea, míeɖe egɔme aleke wòva ne eme ɖo. D'abord, c'est remplacer les fausses sagesses du monde, ce que le monde fait, et aussi comment le faire, par quel moyen on peut le faire. Nous avons dit, le Saint-Esprit peut nous aider. La parole de Dieu, en lisant la parole de Dieu, pas seulement en lisant, mais en méditant la parole de Dieu et en l'appliquant à notre vie. Míegblɔ bena tɔtrɔ ya la eva ne eme nenye be xixia me meɖoɖo alo wo be nenye be ele wɔ aleke le ƒo nu ƒo aleke ye fia be ekɔ ŋkume. Ne be mítsɔ xixia me ƒe ŋkume kɔkɔ da ɖi eye míɖe asi Biblia trɔ kpla mí ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mea, eye la wɔe Biblia kple gbɔgbɔ kɔkɔe woe nana mí hehe yeye, nana be míeme nukpɔkpɔ, míeme tamesusu, nuƒoƒoƒo, nu sia nu la etrɔna kuna ɖe ale yi ke míɖe mɔ na gbɔgbɔ kɔkɔe kple Mawu nya bena wòawɔ dɔ le míaƒe agbe ŋuti. Nous devons éviter comment le monde parle. Ema gɔme nye bena aleke xexeametɔ ƒona nu wogblɔ be wokɔ ŋkume wonya nua míatɔ la ela trɔ. Nous devons éviter comment le monde s'habille. Ale yi ke wodona awu wogblɔ be amea eye le emea mi ɖo la akpɔ egbɔ bena maganye nenema na míawo. Nous devons éviter comment le monde s'enrichit. Ale ye xexeametɔwo mɔ yi dzi wotona wozuna tsitoa mía mi makplɔ wo ɖo. Et nous devons vivre pieusement, nous devons vivre dans la sainteté. C'est ça ce que Dieu veut de nous. Anɔ agbe dzadzɛ, Mawu vɔvɔ ƒe agbea ye nye nu si ke Biblia le gblɔ na mí. Avant de continuer aujourd'hui, il y avait des questions. Je pense que c'est le frère ici qui avait posé une question. Je lui ai dit que quand nous allons parler des éléments, il va retrouver la réponse dedans. Je ne sais pas s'il est en ligne. Ici, nous avons parlé des éléments de l'adoration. Maintenant, nous avons fini. S'il a toujours ces questions concernant la définition, ce que nous avons dit, il peut le formuler. Mais s'il est satisfait, on peut évoluer. Ok, frère Nissé gbea le gbɔ, frère Nissé, à vous l'antenne. Satisfait. OK. Merci. Mais jusqu'ici, si vous avez des questions, nous avons un peu repris ce que nous avons fait dans la semaine et en insistant sur Romains 12. Si vous avez des questions, vous pouvez poser ces questions avant qu'on ne continue. Vous êtes libre. Nous sommes à l'étude et tout le monde, il n'y a pas de questions qui... Oh, question bête, il n'y en a pas. Il faut poser, tel que c'est venu dans ta tête, il faut poser. On saura. Il y a les voix les plus autorisées qui sont là pour nous aider. Eta enusrɔ̃ƒe míele va se ɖe teƒe ya magblɔ bena mía atɔ ate dzi ɖe axɔ nyabiasewo ne nusrɔ̃ƒe míele ne wo be míegblɔ nya ɖe eme be kɔ nyui ɖe oa mivo faa ne miabia nu gɔme tukaɖa mele o. Depuis dimanche passé jusqu'à ce jour, si vous avez des questions, vous pouvez poser. Tso nu siwo míele gbɔgblɔ nyitsɔ kɔsiɖagbe kaka va na egbea ne wo be míegblɔ ɖe eme mekɔ nyui ɖe oa alo mikpɔ be nuɖewo li mi mekpɔ ɖe eme na yewo ku ɖe teƒewo ke mi le ne nusɔsrɔ̃ ŋuti oa ele hiã be miate ŋu abia miate ŋu aƒo nu faa. J'ai une question. Bien, vous poser. Le mercredi passé, vous aviez dit que l'adoration doit venir du cœur et que c'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. Ɛhã, míegblɔ nyitsɔ va yi be subɔsubɔ dzime ye wòtsona eɖo enu yi ke yɔ dzia la yi dzi la ye gbã ɖe go. Oui, c'est facile de chanter des chansons joyeuses quand tout va bien et que le cœur est rempli de joie et d'allégresse. Enɔna bɔbɔe bena míate ŋu adzi dzidzɔhawo ne wo be nu sia nu le yi nyuie ye tukaɖa ɖeke mele ame ma gbe me o. Mais est-ce que le chrétien doit chanter des chansons d'adoration tristes et amères quand tout va mal et que il est rempli d'inquiétude? Ɖe kristotɔ ne wo be ele ɣeyiɣi sesẽwo me to ne wo be ele nɔnɔme sesẽwo me to ɖe ɖe ye wòate ŋu adzi konyifahawoa? Ou bien malgré que son cœur est rempli de tristesse, il doit s'efforcer de chanter des chansons de joie? Alo ne wo be togbɔ bena ye me ya metia ele ŋuzizi mea ɖe wòazi azi eɖokui dzi bena ne yeadzi dzidzɔhawo le ɣeyiɣi sesẽa mea? Je sais que c'est aujourd'hui qu'on va parler des chansons. Donc, si je suis un peu trop vite, alors on peut répondre à la fin. Merci. Aha, ke nya be gbea godogodoa míedza ƒo nu ƒo tso hadzidziwo ŋuti ta ne be gaƒu du to mi nufiala ŋuti tsã míegaxɔe veve ɖe o. Ok. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut répondre à la question de Mauli? Ɖe ame ɖe dzi be yeaɖo mía nɔvi. Si ke bia nya aɖo eƒe nya ŋutia? Il n'y en a pas. Oh, s'il n'y en a pas, moi, je peux désigner quelqu'un, hein. Ne mi me didi ye woaƒo nua, nye ŋutɔ me na gbe amewo zã ɖe ya ta mi gavɔ̃. Ok, frère Tété, il faut répondre à la question de Mauli. Mais, frère Sera, bon, vraiment, c'est comme si je m'attendais à ça. Je disais à ma femme que tu allais m'appeler. Bon, merci. Bon, nous voyons que le Saint-Esprit est à l'œuvre, nous permet de rester ensemble en communion d'esprit, et c'est une bonne chose. Gbɔgbɔ kɔkɔe le mía domea, ewɔe bena mí katã míele du le gbɔgbɔ me eye nu nyui ɖe wònye wode ame dzi. Ok, bon, la question de le frère Maoli est une bonne question. Mía nɔvi Mawuli be nyabiase nyui ɖe wònye. Bon, la réponse qui lui est venue tout de suite, c'est que nous devons savoir, nous tous, que la vie chrétienne n'est pas, et nous rappeler cela de temps en temps, que la vie chrétienne n'est pas une vie rose et linéaire, de façon linéaire, une vie sans difficulté, une vie rose. Non. Míate ŋu agblɔ be Kristotɔ ma gbea menye agbe si ke ɣesia la nuwo katã wosɔna ɖe edzi na mí pɛpɛpɛ sia leke mí susuna alo mí dinɛ nene o. Nous pouvons nous retrouver sur la montagne et nous pouvons aussi descendre dans la vallée. Ɣeyiɣi ɖewo mea, ɣeyiɣi ɖewo ava, míakpɔ mía ɖokuiwo le toa dzi eye ɣeyiɣi ɖewo ava, míakpɔ mía ɖokuiwo le bali me. Et Dieu, il y a une chanson qui dit que Dieu qui est avec nous quand nous étions sur la montagne, Dieu est le même, c'est le même Dieu qui est avec nous quand nous descendons dans la vallée. Hadzidzi ɖe egblɔ na mí bena Mawu si ke li kpli mí esime mí le to kɔkɔe la dzia, eya ke egbakpɔtɔ nye Mawu nenye be míele bali me. Et la vie chrétienne, c'est de vous pouvoir, ce n'est pas une vie sans douleur, mais c'est une vie qui nous permet de nous identifier à Christ. Ce que nous voulons vivre comme Christ, nous voulons ressembler à Christ. Kristotɔ gbe Kristotɔ ma gbenɔnɔa enye agbenɔnɔ yi ke mí metaɖodzinu nye bena míasɔ kple Kristo. Christ, comme nous l'avions déjà vu dans Ésaïe, quand nous avions étudié Ésaïe, Ésaïe 54, 53, 54, 50, etc., nous avons vu que Christ a été identifié comme comment on dit ça, le serviteur souffrant. Eye míesrɔ̃ nu le Ezaya ma gbalẽ me va yia, míekpɔe do dzesi bena Yesua edze abe dɔla si ke fukpekpe ƒe dɔla ene. Et c'est pour ça que lui-même, il dit que c'est quelqu'un qui veut le suivre n'a qu'à prendre sa croix et le suivre. Ya ŋuti ye ŋutɔ gblɔ le anyigba sia dzi bena ne ame ɖe be yeadze yome la, amea ne wòatsɔ eƒe atitsoga ne wòadze yome. Bon, et la finalité de tout ceci, c'est que nous puissions être sauvés, nous puissions avoir le salut et jouir de la vie éternelle. Le eyawo kekeŋ mea, míeme taɖodzinua ye nye agbe mavɔa. Mais comment est-ce que nous allons? Eh ben, bon, voilà, disons plutôt que la Bible nous dit que nous sommes sauvés, je crois que c'est dans Éphésiens, que nous sommes sauvés par la grâce. C'est par la grâce que nous sommes sauvés, par le moyen de la foi. Romatɔ ma alo Ah, Roma. Paulo gblɔ na mí bena woɖe mí to kple amenuveve to xɔse me. Mais pour avoir cette foi qui sauve, cette foi qui nous permet de suivre Jésus et pieusement, comme l'enseignant nous le rappelait tout à l'heure, et être sauvé, cette foi-là, si cette foi-là n'est pas testée, si cette foi-là n'a pas subi des épreuves, cette foi-là ne sera pas une foi. complète, ne sera pas une foi parfaite, ce ne sera pas une foi qui va rester inébranlable, non. Ta xɔse yi ke kpena ɖe mía ŋuti míekpɔna ɖeɖea, aleke me xɔsea la nenye be womedoe kpɔ o la, nenema xɔsea la me viɖe aɖeke menɔna ŋu. Et bon, Dieu connaissant, et bon, sans cette foi, nous sommes laissés donc spirituellement vulnérables. Parce que c'est cette foi-là qui nous va nous permettre de, qui nous sauve. Eta xɔse la ne womedoe kpɔ ye wònye xɔse vavã o la, ke míakpɔe bena mí le gbã na nuwɔame ɖe kpekpe bena ne wòate ŋu awɔ mí faa. Et donc, c'est pour cette raison que, or, cette foi-là, comme je disais tout à l'heure, cette foi-là est produite par l'endurance ou bien la patience qui vient des épreuves. Xɔse nu yi ke tuna xɔsea enye dzidodo le dodokpɔ alo ɣeyiɣi sesẽwo me. Bon, c'est pour cette raison que je suis un peu long, mais c'est pour cette raison que il a écrit Jacques 1, au verset 2 déjà, nous dit: «Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés.» Eya ta Yakobo gblɔ na mí le eƒe agbalẽ bena nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mikpɔe abe nye dzidzɔ blibo na mi esime ye miele to tetekpɔ vovovovowo me. Une joie complète. Anye dzidzɔkpɔkpɔ blibo na mi nenye be miele to ɣeyiɣi sesẽwo me. Et puis, il y a aussi un autre verset qui dit dans 1 Thessaloniciens 5, je ne sais plus si c'est le verset 17 ou le 18, qui dit, verset 17, ou, non, ça doit être 18 alors. Voilà. «Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ.» Ne mi kpɔ Kolose nu Tesalonika gbãtɔ ta 5 kpukpui 24lia, Biblia gblɔ ne be mi da akpe na Mawu ɖe asi le ɖe nu sia nu ta, elabena esiae nye Mawu ƒe lɔlɔ na mi le Mawu ƒe lɔlɔnu na mi le Kristo Yesu me. Bon, maintenant, pour revenir à la question et répondre directement à la question, c'est que quand nous vivons comme ça, en nous identifiant à Christ, le serviteur souffrant, nous devons savoir qu'il y a des hauts et des bas. Et il y a surtout, enfin, que nous portons dans notre chair mortelle la douleur de Christ. Eya ta nenye be ne maɖo nya ŋutɔ ŋuti azɔa, ye nye bena nenye be míele frère, reprends encore ce que tu m'as dit. Bon, pour vivre en tant que comme chrétien, nous devons accepter de souffrir la mort de Christ afin de pouvoir nous jouir également de sa vie, de sa vie. Je ne sais pas si je peux. Eya ta abe kristotɔwo nenea, hafi Kristo ƒe agbea ne wòa aɖe ɖe go le mía mea, eya mate ŋu ava eme nenye be mímelɔ̃ be míakpe fu kple Kristo. Bon, ainsi, bon, nous comprenons que les épreuves qui se passent maintenant, nous allons les voir avec une perspective éternelle. Nous allons voir les fruits qui vont, les retombées qui nous attendent, la gloire qui nous attend après, enfin, au-delà des épreuves temporelles. Ta ne mi le wɔ alea ke dzɔgbenyuiwo katã le ŋgɔ na mí, ŋugbedodo nyui siwo katã le ŋgɔ na mía, míanɔ kpɔwo nenye be míele kpɔwoa, enuyiwo me míele totoa fifia le anyigba ya dzi la, womagaɖi naneke le ŋkume na mí o. Et c'est à cela que le renouvellement de notre intelligence nous amène. C'est ce que le renouvellement de l'intelligence nous apporte. Fi ke ye míame míaƒe nɔnɔme trɔna tona míame tamesusu ƒe yeyewɔwɔ mea fi fi yiwo kplɔna mí va dana ɖoa woawoe nye ya. Et c'est en ce moment-là, nous n'allons pas adorer Dieu avec les plaintes, avec les lamentations, etc. Mais ça va venir de notre cœur, que nous allons nous réjouir, nous allons avoir une joie complète, parfaite, même quand nous traversons des situations difficiles. Ya ta ye la wɔe bena ne be mígba le to ɣeyiɣi sesẽwo me ŋutɔ tsã mí ma nye ame yiwo ke aye tsi asi na blanuilélé heliheli kple vevesesewo le zɔzɔ kple Mawu nenye be míele to ɣeyiɣi sesẽwo me gɔ̃ hã. C'est vrai que nous sommes des humains, nous sommes dans la, enfin, chair et os. Nous allons exprimer nos plaintes, mais nous devons toujours avoir un esprit que ce qui fait notre joie, ce n'est pas, enfin, notre joie ne dépend pas des circonstances, mais notre joie dépend de Christ, vient de Dieu. Voilà. Ye la wɔe bena ne wo be nu ɖe kpekpe le dzɔdzɔ ŋutɔ tsã mía kristotɔwo la mí míame dzi míame mɔkpɔkpɔ enɔna Mawu dzi me ma gɔme nye bena ne wo be míele se vevea be mí mate ŋu afa vi alo afa konyi vɔa le eyawo kekeŋ mea míenye bena Mawu li kpli mí, Mawu li kpli mía ye la na bena ne ele kake ɣeyiɣiawo le asese ele kake nuwo madze dzi na mí sia leke míadi le ŋutilã me nene oa míaƒe dzi kuna ɖe Mawu ŋuti ye míenye eye míeganye tsã bena mía xɔsetɔwo ƒe dzidzeme vavã meka nu si ke le dzɔdzɔ le gota o ke boŋ la Yesu ƒe amenɔnɔ amemenɔnɔ vavã la ye na ye nye míaƒe dzidzɔ kple míaƒe dzidzeme ƒe dzɔtsoƒe nyateƒetɔa. Bon, excusez-moi d'avoir pris tout ce temps, mais bon. Taflatse be ƒo nu sugbɔ. Merci beaucoup. Ok, merci à notre frère. Je veux dire à Maoli que, en plus de ce que Papa vient de dire, je vais ajouter que je pense que un de mes messages ici, je parlais de lamenter, ne pas se lamenter, plaindre, ça frôle le péché, mais ce n'est pas encore le péché. Si ton cœur n'est pas amer, mais un cœur renouvelé dont nous avons parlé déjà, un cœur racheté, un cœur qui est avec, c'est-à-dire qui est vraiment, qui cherche Dieu, même dans les souffrances, ne deviennent pas amers. Tu peux être affligé, mais ton cœur, tu gardes ton cœur. La Bible dit: gardez votre cœur plus que toute autre chose. Parce que tout, c'est le siège de tout. Donc, quand tu as un cœur racheté, ça, tu ne vas pas te forcer, parce que c'est le mot que vous avez utilisé, te forcer à louer Dieu, mais ça va venir de soi, parce que ton cœur, ce qui est dans le cœur qui sort. Eta mía ne be Mawu li ɖo ŋkua le mawunya gbɔgblɔ ɖe me megblɔ mawunya ɖe va yi emea megblɔ be konyifafa menye naneke menye nu baɖa na xɔsetɔ o be ne be ele to nɔnɔme sesẽwo me ye nefa konyia mekpɔ nyra o vɔ fi yi ke ye wòa made dziwò le ye nenye be ne wo be heliheli helihelie dzo xɔ dzime na wo yi ke le tutu o eye ele fa konyia helihelia ye mede mía dzi abe xɔsetɔ nene o ke le frère, redonne-moi la suite des idées. Ke ma kpe ɖe ŋuti o. Ke le nu yiwo míexlẽ, nu yiwo míeyɔ va yi be enye subɔsubɔ ƒe emetsonu alo nu yiwo míawɔ le subɔsubɔ me, míegblɔ be dzi, dzi ke trɔ, dzi ke. Wotrɔ Mawu dzra ɖo trɔ gbugbɔ gadzia dzima. Nenye be dzima le asiwòa, heliheli yi ke gblɔm míelea, mele manɔ edzima me o. Ke ele be nenye be dzima li koa, mati dzi ɖokuiwò dzi o. Ɖe manye ɖo ame ɖokui dzi zizi bena ya subɔ Mawu adzi ha si leke gblɔe vɔa, anye enu yi ke atso dzi yi ke parce que ne nua le dzime na woa, enu yi le dzime na woa, ye le dodogbe. Donc lé wo dzi ale gbegbe be megawɔ nu ka megage ɖe heliheli me o, gage ɖe dzia megagblẽ o, elabe nu yi le dzime na woa, ye Mawu kpɔna. Bon, nous pouvons aussi lire Jacques chapitre 5, le verset 13. Ok. Internet projeté. Jacques 5, verset 13. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Amen. Amen. Vous avez compris, non? Eʋegbemea Biblia le gblɔ ne be Yakobo ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 31 le gblɔ ne mi be ɖe ame ɖe le vevesese mea, ne do gbe ɖa. Ɖe ame ɖe le dzidzɔkpɔkpɔ mea, ne dzi kafukafuhawo. Directeur, tu veux commenter ou bien on continue? Oh, ouais, c'est juste. Puisque sa question est en rapport avec les circonstances de joie et circonstances de tristesse, la Bible, voilà ce que Jacques a dit dans ces deux cas de figure. Aussi, le mot forcé utilisé, non, parce que si quelqu'un s'efforce, c'est que le Saint-Esprit n'est pas là dans son cœur, dans sa vie. C'est quand vous n'avez pas le Saint-Esprit que vous allez forcer les choses et vous allez craquer en chemin. Ke azi ɖokuiwò dzi awɔ nua to vo na nu ya yi ke wogɔme woɖe ya kpukpui ya egblɔ na mi le dzidzɔ me kple vevesese me nu yi míawɔ. Ye kɔ yi dzia nɔvia be ɖe míazi mía ɖokui dzi be míawɔ nu ya. Nenye be ezi ɖokuiwò dzi hafi gbɔgbɔ kɔkɔe megale kplɔm o. Donc gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amekpɔkplɔ mea, womezina ame ɖokui dzi o. Ne ezi ɖokuiwò dzia, wòtɔe tsɔ mɔ eye ne yina enuwo la va wu wò le ŋgɔ eye abu mɔkpɔkpɔ abu le mɔa dzi ta ele be mele be míazi mía ɖokui dzi awɔ naneke o. Nous avons vu que quand on a battu des adultes raisonnables, des pères de famille comme Pierre et Jean, c'est l'abondance du Saint-Esprit en eux qui a fait qu'ils se félicitaient, ils étaient joyeux, ils exprimaient abondamment leur joie d'être battus à cause du Christ au lieu de chercher un avocat pour aller plaider, pour aller se plaindre, pour aller à la cour. Ils étaient au contraire joyeux, des hommes raisonnables qu'on a battus, humiliés, qui se sont mis à jubiler. C'est le Saint-Esprit. Quand nous avons vu Paul et Silas en prison, qui, au lieu de se lamenter, louaient Dieu en prison, d'où cela vient? Ils ne se sont pas efforcés, mais c'est l'abondance du Saint-Esprit. L'autre exemple biblique, c'est celui de Étienne. Quand on le lapidait sous les coups, quand nous analysons quelle a été son attitude jusqu'à la mort, c'est l'abondance du Saint-Esprit. En un mot, si nous ne sommes pas remplis du Saint-Esprit, quand les moments difficiles arrivent, même si nous nous efforçons, ça ne peut pas marcher. Ok, ne míalé ƒoƒua egblɔ be nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe mele mía me meyɔ mí fũu oa, mía ava nye dzizizi na mí be míazi mía ɖokui dzi awɔ nu ya vɔa madzakplɔ mí ɖe nuwuwu o. Eye wòna kpɔɖeŋu vovovowo yiwo ame yiwo gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe wo ŋuti be le ɣeyiɣi sesẽwo me hã kpɔɖeŋu ɖeka ye nye Stefano yi ke woƒu kpe gake wò kakakaka wòyi ɖe ku me vɔa wobe le dzidzɔ kpɔm kaka yi ɖe ku me. Paulo kple Silas le gaxɔ mea, ale yi be woaxa nu eye woadzi nublanui hawoa, wodzi dzidzɔ hawo boŋ kafu Mawu eye elabe gbɔgbɔ kɔkɔe le wo me. Eye ame buwo Yesu ŋutɔ tsã le eƒe nɔnɔmewo me. Petro kple nɔviawo wolé wo ƒo wo vɔa dzidzɔ wo be woƒo yewo ɖe Kristo ta. Ale yi be woava di nyaxɔɖakɔla be ne ame ɖe yi ke nye avocat alo nyanuɖela be ne va kplɔ yewo yi be woahe nya ɖe amewo ŋutia, womewɔe nenea o. Boŋ wova yi wokpɔ dzidzɔ bena woƒo yewo ɖe Kristo ta ɖe dɔ yi ke Kristo de asi na yewo la ta. Eyae nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ le mía me. Oui. Merci. Ok, donc pour finir avec la question, Jésus-Christ n'était pas amer quand il était sur la croix, quand les gens le frappaient, le jetaient des trucs, flagellaient. Parce que si son cœur était amer, il allait dire des choses qui... Et ça va arriver aussi, mais plutôt sur la croix même, Jésus-Christ bénissait les gens qui faisaient, c'est-à-dire ces choses, il les pardonnait. Donc, garder notre cœur, c'est important. C'est le Saint-Esprit qui nous aide à garder notre cœur pour que notre cœur ne soit pas tombé que nous ne tombions pas dans le péché, mais que notre cœur soit favorable pour adorer Dieu. Míaƒetɔ Yesu ŋutɔ tsã eyi me ye wòtsɔ wòle atitsogamɔa dzi kaka ye wova yi klẽa togbɔ bena le ŋutilã me vevesese aɖo ɖoƒe ɖe yi ke ame ɖeke mate ŋu ŋuti abu eŋuti kpɔ oa le ɣeyiɣiawo keke mea heliheli ɖeke menɔ ye me dzidzi o ye wɔe bena wòte ŋu ɖo ŋusẽ le tsɔ ke amewo ɖe gblɔ bena womenya nu si ke wɔm wole be Mawu netsɔ ke wo ne wobe heliheli le dzidzi nea míakpɔ be fiƒode menyawo wòagblɔ edzo ye wòle aka kɔ ɖe amewo dzi eye wòle wo ameawo le afia nyateƒe ke le eyawo keke mea nu yi ke míalé ɖe asia ye nye be heliheli ɖeke mele medzi me o togbɔ bena le vevesese me ta gbɔgbɔ kɔkɔe kple belele na ame ɖokui medzi anɔ ŋudzɔ ɖe edzi ŋutia eyawo la woe akpe ɖe mía ŋuti bena mímatsɔ mía ɖokuiwo ade asi na heliheli le ɣeyiɣi aɖeke me le míaƒe agbe me o. Ce qui fait qu'on n'arrive même pas à pardonner. Si notre cœur est rempli d'amertume, on n'arrive pas à pardonner les gens. Et quand tu n'arrives pas à pardonner les gens, ton cœur n'est pas un cœur qui adore Dieu. Nous sommes dans l'adoration. Donc, j'ai trouvé ça important d'ajouter ça. Eya tsã ke ye heliheli nɔa dzime na mia eya ke hena mɔ ne mi be ne ame wɔ nu ɖe mía ŋutia vevesesea eɖo ɖoƒe wɔa bena ne atsɔ kamea azu nu ɖe ayi ke manya wɔwɔ na o. Merci. S'il n'y a plus d'autres interventions. Ici, j'ai un petit mot à ajouter. Ok. Bon, vous avez parlé du cœur, c'est bien. Et j'ai tout suivi. Et le frère Salomon a parlé de l'abondance du Saint-Esprit. Mais j'aimerais quand même insister sur la parole de Dieu parce que je crois que quand on est dans les problèmes, dans les soucis, et pourquoi on ne peut plus chanter? Parce qu'on a le souci. On pense à le problème qu'on a. On voit que le problème est plus grand alors que la Bible dit que le juste vivra par la foi. La foi en quoi? La foi en la parole de Dieu. Aha, mía dada le gbɔgblɔ be le nyaŋutiɖoɖoa mea mi te gbe ɖe ale yi ke wòle be míalé be na míame dzi tsɔ wu nu sia nu ŋuti eye míegagblɔ bena gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amenɔnɔme amemenɔnɔ ƒe agbɔsɔsɔ eye atsɔ kpe ɖe ŋuti na mía be ame eveawo le vevie ɖe vɔ Mawu nya me amemenɔnɔ le agbɔsɔsɔ mea ye hã la ekpena ɖe ame ŋuti le ɣeyiɣi sesẽwo me. Eɖo ne Biblia be ame dzɔdzɔe la anɔ agbe ɖe xɔse nua. Fi ka ye xɔse atso akplɔ ame dzɔdzɔe o? Xɔse la etsona Mawu nya me. Souvent, on a un problème, on est inquiet, on ne peut plus adorer. On est inquiet. On pense au problème. Alors que la Bible nous dit, par exemple, dans Philippiens, que de ne pas avoir de soucis pour quoi que ce soit. C'est la parole de Dieu, c'est la parole parfaite de Dieu. Mais quand on ne l'accepte pas, quand on n'y croit pas, c'est un exemple que je donne. Ne míkpɔ Filipitɔ ƒe agbalẽ mea, Paulo gblɔ le afi ma bena mi megatsi migatsi dzimaɖeɖi ɖe naneke ŋu o. Eye. Ma enya nenye be mi mexɔe nya ma ne be mi mexɔe tsɔ de míaƒe edziwo me oa, ke le ɣeyiɣi sesẽwo mea, ke nuxaxa ye ko ɖɔ ɖeɖe sɔŋ ko ye anɔ míaƒe agbe dzi. Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera votre cœur et vos pensées en Jésus. Aha. Ta aleke Mawu nya gblɔ na mi ɖo? Ye nye bena vɔ le nu sia nu me la, be mitsɔ miaƒe hiãwo ɖe Mawu ƒe ŋkume to gbedodoɖa kple kukuɖeɖewo me, ke Mawu ŋutɔ awɔ ɖe sia ɖe. Gɔmesesewo katã ta la dzra po susu ku ɖe po edzi ɖo. Merci beaucoup, Madame Abba. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence, on parle du cœur, gardera votre cœur et votre pensée en Jésus. C'est des versets très puissants. Ya ta Mawu ƒe ŋutifafa si ke ƒo gɔmesesewo katã ta yi ke adzra míaƒe dzi kple míaƒe tamesusuwo ɖo le Kristu Yesu mea, enye kpukpui deamie dzi ɖe. Parce qu'en réalité, quand on croit vraiment en Dieu, on lui remet tous nos problèmes, nos soucis, et on croit qu'il est en mesure, il a la capacité, le pouvoir, la puissance. Et il nous voit dans cet état-là, et on a cette confiance-là. La Bible dit que la paix, quand on aura la paix, on saura vraiment que on a remis tout à Dieu. Parce que quand l'inquiétude est là, et qu'on ne peut même plus chanter à Dieu, ça veut dire que on ne croit vraiment pas. Parce que quand on croit et on remet à Dieu, je crois que si on l'expérimente, si on l'a déjà, on l'expérimente, on peut comprendre ce que je dis. La paix, vous êtes dans le problème, mais Dieu vous donne une paix. Dieu vous donne de garder le calme. C'est pas comme le problème est là, mais quand même, Dieu prend la charge, Dieu prend le problème. Et vous avez cette paix-là, c'est Dieu qui donne cette paix-là. Quand Dieu vous donne cette paix-là, vous l'aurez, vous l'avez. Mais quand vous ne l'avez pas, vous ne l'avez pas. Eta míagblɔe aleke be ŋutifafa si ke tso Mawu gbɔ la evana eme nenye be Mawu nya ya la míxɔe eye mi le nɔ agbe ɖe enu. Ne wo be mi le nɔ agbe ɖe enua, ke mema gɔme nye bena kuxi mele o. Mema gɔme nye be mi nɔnɔme sesẽa be mele edzi yim o. Ate ŋu ava eme ele dzɔdzɔ pɛpɛ vɔa le eme míaƒe dzimea nya le dzɔ vɔ míaƒe Mawu le na mi ŋutifafa le ɣeyiɣi ma me be míate ŋu ato nɔnɔme sesẽawo me ne wo be ya meve eme oa, ke nuxaxa awɔe bena mi magate ŋu ado gbe ɖa, mi magate ŋu adzi ha akafu Mawu ŋutɔ tsã o. Ate ŋu ava eme nene nenye be Mawu nya ya míesia ne be mi metsɔe wɔ mía ɖokuiwo tɔ nɔ agbe ɖe nu oa, ye koe awɔe bena ŋutifafa me ŋugbe ke Mawu doa mi mate ŋu akpɔ gome le eme o. Mi mate ŋu aɖɔe kpɔ aka asem na amewo bena nenema ye wòva na eme ma o. Et ne soyez pas gênés qu'on élabore trop parce que les tests, les épreuves, c'est comme un test pour notre foi. Ça se passe dans la vie de nous tous. Vous êtes chrétien, mais vous avez des problèmes, vous avez des difficultés, des fois des difficultés, vraiment. Mais qu'est-ce que Dieu attend de nous? C'est Dieu attend qu'on ait confiance parce qu'il est digne de confiance. Il peut nous aider, il a la capacité, le pouvoir. Mais quand on regarde le problème, au lieu de lui regarder dans sa grandeur et dans sa toute-puissance, vous voyez, c'est ça que Dieu veut nous aider à avoir foi en lui avec les problèmes. Pour terminer, merci. Aha. Megaɖe fu na mi be migatrɔ le va nyawo dzi le va edzi le trɔ va edzi o. Ele na mi ko bena miaxɔ Mawu dzi se. Xɔse ɖena eme blibonyenye fiana tona kuxewo me. Kuxewo kpena ɖe xɔse ŋuti ye wotsina. Ne be nye xɔsetɔ vɔ ye mele to nuwo me oa, Xɔsewo mete nya tsi o ɖe. Ta enu yi ke Mawu gblɔ ne mía, enye be míado dzi ɖe ye ŋuti. Dzidodo ɖe Mawu ŋutia, enye bena ela tsɔ agba ada ɖe Mawu dzi, agba maganɔ wo ŋutɔ dzi o. Ye la akpe ɖe ŋutiwò bena ŋutifafa me ŋgbe Mawu do wò hã la ɖi eƒe ɖase. Ye la wɔe bena Mawunya, gbɔgbɔ kɔkɔe kple ale be ne ɖokuiwo ƒe dzia nuametɔwo keke ɖe dua, woawoe nye nu siwo ke le kpe ɖe emía ŋuti bena nenye be míele to ɣeyiɣi sesẽwo mea, míate ŋu ato wo me kple dziɖuɖu. Manye dzizizi alo heliheli la ye adzɔ alé mí aƒu anyi o. Ao. Akpe. Je vais ajouter quelque chose aussi. Souvent, nous disons que nous sommes des hommes et c'est la chair. Nous sommes des hommes, c'est vrai, mais nous avons l'esprit. Nous sommes différents. Nous avons l'esprit, nous avons la parole et nous devons regarder à la parole de Dieu. Nous devons, ça aide. La parole de Dieu aide. Merci. Mawunya ekpena ɖe ame ŋuti edziedzia edona nume na mí míenɔ gbɔgblɔ bena amegbetɔ mí nye amegbetɔ mí nyo vɔa mí menye amegbetɔ ko vɔ Mawu me gbɔgbɔ alo gbɔgbɔ tsã mí nye ye Mawu me nya la ye kpena ɖe mía ŋuti ta Mawunya ele vevie ɖe be mía ado dzesi ye me asixɔxɔ. C'est pour ajouter à ce que les gens ont déjà dit. Merci beaucoup. Ah, merci. Akpe. Merci. Pasteur, vous voulez ajouter quelque chose? Osɔfo. Et serait. Non, je ne veux rien ajouter. Merci beaucoup. Pas de quoi. Oui. Osɔfo be nya ɖeke mele yesi agagblɔ. Les élèves pasteurs, vous voulez ajouter quelque chose? Souvent, je vous oublie là. Pastor sukuviwo nya ɖe le mia sia. Pastor sukuvi Roger, Dieudonné. Réagissez. Mi ɖe nu le mia ɖokuiwo nu. Nya ɖewo le asinye o. Je n'ai rien ajouté, merci. Ok. Une autre question. Nyabiase bubu. Ok, s'il n'y a plus d'autres questions et sur ce point aussi, s'il n'y a rien, nous allons évoluer. La fois passée aussi, il y avait une question qui parlait de quand est-ce que je vais prendre la question de la fois passée? Non, moi, je vais poser la question. De tout ce que nous avons dit jusqu'alors sur l'adoration comme mission de l'Église, comme la raison d'être de l'Église, comment comprenons-nous notre adoration à l'Église? Aha, nenye be alo mawɔ biabia leke. Pardon, hein, pardon, frère Dieudonné, est-ce que ça ne serait pas bon, bien souhaitable que nous demandons au frère Maouli, est-ce que la réponse a été convaincante? Bon, d'autant plus qu'il a aussi demandé une question, bon, si je rappelle, concernant les chants. Je ne sais pas si ça va. Bon. Ok, Maouli. Oui, j'ai été satisfait. Ok, pour le chant là, on ne chante, l'adoration ne se résume pas seulement au chant, mais on va venir sur ça. C'est dans cette rubrique-là qu'on va parler de ça. Ok. Mi trɔ va mía nɔvi Mawuli gbɔ be mi bia be ɖe ɖoŋutiwo keke mi na ye menya ɖe ewo wodze enua ebe wodze ye nu ke eye gakpɔtɔ ye nye kadodo yi ke le hadzidzi subɔsubɔ hadzidziwo kple Mawu subɔsubɔ ŋutɔ kadodo yi le wo mea míaga atrɔ míagava ku wo tsã me le ŋgɔgbea ta bon enya yi ke ye nufiala le bia tsã ye nye be. Frère, reprends encore la question que. Ma question est que nous avons défini l'adoration, nous avons parlé des éléments de l'adoration, nous avons exploré beaucoup de choses dans l'adoration. Maintenant, ma question est de savoir quelle est notre pensée, ou bien qu'est-ce que nous pensons de ce que nous faisons à l'église. Aleke miwo mi wɔna le tsɔtsia nenye be mi da ŋku ɖe woa dzi da ŋku ɖe nusɔsrɔ̃ ye mie gɔme miedze eye míegblɔ nu kae nye hamea o hamea me dɔdasi enye nu ka o eye míedo dzesi le nusɔsrɔ̃ me bena nu yi ŋuti Yesu Kristo ɖo eme hamea ɖoa gbãtɔa ye nye bena hamea la yeɖoe anyi bena ne wòakafu ne wòasubɔ Mawu eye nu si ke nye Mawu subɔsubɔa míeɖe egɔme emiwo ne wo bobo woasubɔ Mawua nu yiwo ke de nu Mawu subɔsubɔ mea míeƒo nu ƒo tso ŋuti kekeke va ɖo teƒe ya ke nyabiase nye bena ne wo be mítsɔ nya yiwo keke míese ku ɖe hamea ƒe anyinɔnɔ taɖodzinu yi ke le Mawu si ku ɖe hamea ɖoɖo anyi ŋuti ɖe enu tsɔ mítsɔe ɖe alɔ ɖeka dzi eye nuyiwo míewɔna le tsɔtsixɔ me abe subɔsubɔ nene ɖe aleke míele kpɔ nu siwo míele wɔna le tsɔtsixɔ me abe subɔsubɔ aleke míele kpɔe ɖo nenye be nya ɖe le ame ɖe sia ne wòagblɔ aɖo ŋuti na mí. Ok, je vais désigner Dory. Quand vous posez cette question, est-ce que quand vous dites ce que nous faisons à l'église, bon, est-ce que vous pouvez spécifier ce que vous entendez par ce que nous faisons? Parce que l'adoration est assez vaste. Ok. Pastor be ne be mi le gblɔ be wɔnawo katã vana me le míame takpeƒewo be aleke míekpɔ tso ŋuti ɖo me ta be pastor le bia mi be míetrɔ ɖe nya me nyui ɖe alo ne wole ƒo nu ƒo tso subɔsubɔ ŋuti nu geɖe de nu eme. Ok, je vais dire l'adoration, le moment, le temps d'adoration que nous faisons à l'église. Aha, nufiala le gblɔ bena le míaƒe tsɔtsia me dziyiyi mea ɣeyiɣi ɖe va ɖo na míegblɔna be ɣeyiɣi ya la ye nye subɔsubɔ ƒe ɣeyiɣi ya ŋuti ye le ƒo nu tso. Ok, on va prendre ça seulement pour être plus spécifique. Ta mía ali ɖe teƒe ya leke ale be mía keke me susu ne nɔ teƒe ɖeka be subɔsubɔ me ɣeyiɣi ke dzi mi da ŋkɔ ɖo be subɔsubɔ. Eye woƒona ʋu, mi dzina ha, mi dzena klo, miedona gbe ɖa hafi va sena mawunya. Nous allons appeler notre sœur Ami. Ami. Alors, mía dada Edela. Yeah, bonjour. Ah, la question de savoir que l'adoration que nous faisons à l'église, qu'en pensons de ça ou quelle est la question, si vous pouvez c'est me ça. dire. Ye nya pɛpɛpɛ ko ŋutɔ ne gblɔ ema. Ne mi kpe ɖe ŋuti wò atsitsa le bia be ne wobe nyawo keke mi se keke fifia ku ɖe Mawu subɔsubɔ ŋuti nuyiwo de nu me nuyiwo de nu me nuyiwo de nu mea ne mi tsɔ ɖe alɔ ɖeka me eye mi wɔna ɖe tsɔtsixɔ me le subɔsubɔ ɣeyiɣia me mi tsɔe tsa ɖe alɔ ɖeka me ɖe aleke ne mi da wo ame evea kpɔ ɖe nu ka ye miakpɔ le eme ma? Je ne sais quoi dire. Ah, mi dada be emenya leke ya gblɔe ɖo lo. Est-ce que ce que nous faisons à l'église, c'est satisfaisant par rapport à l'enseignement que nous avons écouté? On peut faire mieux, on peut améliorer. Qu'est-ce qui ne va pas? Est-ce que toi, tu penses que ça ne va pas? Est-ce que tout va complètement bien? Non, selon il y a ce que nous avons beaucoup. écouté jusqu'alors. Il y a beaucoup à améliorer. Par exemple, quand nous sommes vraiment au moment d'adoration, il y a des moments de distraction. Il y a tantôt cette personne qui entre, tantôt cette personne qui sort, tantôt nos enfants qui nous dérangent. Et Tantôt, notre cœur, bon, il faut dire que vraiment maintenant, nous apprenons comment adorer. Donc, je pense que quand nous allons retourner à l'église, on saura mieux faire. Juste en conclusion, pour dire que ce qu'on faisait n'était pas satisfaisant. Ah, míenɔ nu via le gbɔgblɔ be eye míele wɔ kaka va na ɣeyiɣia mea, yemagblɔ be mele ɖeke me o, be mele bo ɖeke nu o, vɔ be yekpɔ bena dɔ geɖe gale mía ŋuti ye míawɔ hafi nu subɔsubɔ yi ke míele tsɔ na Mawua ne wòadze Mawu nu kpɔɖeŋu mea le míame subɔsubɔ me yiyiwo me le Chapelle Internationale miakpɔ nu geɖewo nɔ, nu geɖewo va na eme. Mía viwo anɔ fu ɖe na mí, ame ɖewo le do le xɔa me, ame ɖewo le ge ɖe eme. Nu mayemaye geɖewo dzɔna le ɣeyiɣi siawo me yiwo ke mede ame dzi o ta. Ne be Mawu gave mía nu mígava do goa, míeɖo la ɖɔ nu geɖe aɖo le nusɔsrɔ̃ sia xɔxɔ megbe. Merci, notre sœur. Je veux que cette portion, ce que nous disons maintenant, soit quelque chose que nous allons tous parler et voir. C'est-à-dire que c'est avec nous, c'est à la Chapelle internationale, nous sommes là maintenant. Et donc, parlons, soyons libres et parler. Que ce soit ce, tout le monde doit intervenir ici pour que nous puissions ensemble voir comment adorer Dieu pour que Dieu puisse être agréé notre adoration. Fi mi ɖo ya, ame sia ame ɖo la ƒo nu. Eɖo míame nya ye, Chapelle Internationale me nya ye, ame sia ame ne ƒo nu ku ɖe ale yi ke ye alo nɔnɔme yeyewo ke alo nɔnɔme yeyewo ke ŋu míadze agbagba le ale bena le nuwuwua Mawu ne wòagblɔ bena míame subɔsubɔa be yekpɔ ŋudzedze le eŋu. Frère Dieudonné. Ce que je vais dire, je vais placer quelques deux mots. Matthieu 15, verset 8 nous dit que ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Mía nɔvia le gbɔgblɔ bena mía nɔvi Dieudonné le ƒo nu. Ele gblɔ bena nya yiwo ke dza gblɔa yatsɔ kpukpui yi ke le Mateo ƒe agbalẽ ta 50 kpukpui 2lia me atsɔ ɖo kpe dzi. Esime nyawoe nye be dukɔ sia la ele subɔnyem le kple eƒe nuyiwo gakea eƒe dzi te xaa ɖa tso gbɔnye. Et pour ajouter à ce que la sœur a dit, le frère enseignant aussi nous avait déjà dit que l'adoration, c'est une manière d'honorer Dieu. Ahan, etitsa gblɔ na mi va yi bena subɔsubɔa ye nye bubu dede Mawu ŋuti. Donc, c'est à toi et à moi de voir, est-ce que réellement, est-ce que j'honore Dieu? Ta ekpo ɖe wò kple nye sia gbɔ bena míabia mía ɖokuiwo se be ɖe míele de bubu Mawu ŋuti le nyateƒe mea? Quand il y a adoration, même si je suis à genoux et mes pensées vont ailleurs et j'ai mon téléphone, tu fais de n'importe. Est-ce que tu honores Dieu? Ne wobe be subɔsubɔ me ɣeyiɣi me eye mele klo dzi pɛpɛ vɔa, susu nyewo ɖi tsa dzo yi afi bubu eye telefoni nyea mele busy ku telefoni nyea, ɖe magblɔ bena mele de bubu Mawu ŋuti le nyateƒe mea? Est-ce qu'il y a adoration et à ce moment, au lieu d'adorer Dieu, toi, tu es en train d'observer, voir comment ton frère qui est à côté, comment lui le fait? Est-ce que tu honores Dieu? Est-ce ɖe nagblɔ be le de bubu Mawu ŋuti esime ye míele subɔsubɔ me gaƒoƒo mea, wòya ŋkuwo dzo le ʋuʋu eye nèle lé ŋku ɖe aleke ame kpɔtɔewo le wɔ ŋuti? Donc, comme Matthieu 15, verset 8, on dit ce peuple. Donc, on dit que tu m'honores de tes lèvres, Mais ton cœur est éloigné. Ce n'est plus ce peuple, mais il faut te regarder. Est-ce qu'en réalité, en ce moment-là, est-ce que ton cœur est à Dieu? Ta teƒe ya la, Yesu gblɔ be dukɔ sia ele subɔnyem le nuyiwo nu. Ta meganye dukɔ me nyae míagblɔ le gaƒoƒo sia me, ke boŋ la, enye kple wò menyae. Eɖo le gbɔgblɔ bena ele subɔnyem le kple nuyiwo, gakea dziwò la ele afi bubu. Donc, je vais dire, il faudrait que le Seigneur nous aide afin que vous et moi, nous puissions vivre avec le battement de cœur qui honore en réalité Dieu. Eya ta nye mía mado ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe bena míanɔ agbe eye mía subɔ Mawu kple dzi si ke le eme ƒoƒo ɖe sia ɖe me la, ele ɖe gbeƒã Mawu bena bubu le eŋuti. Pour terminer, ne pas monopoliser la parole, ce n'est pas le petit temps 15-20 minutes que nous passons. Donc, c'est une partie de la bonne adoration que nous devons faire, mais nous le faisons mal. Eta ne matsɔ wue nua, magblɔ bena miti wuwli 50 alo 20wo ke míewɔna le ŋdɔ míewɔna le míaƒe tsɔtsixɔ me la, mesu be míagblɔ bena eya ɖeɖe koe nye subɔsubɔ, gake ne wobe ɣeyiɣi ma eɖo la, ele be míakpɔ egbɔ bena míawɔ ŋdɔ nyuie. Maintenant, même si ce n'est pas la chapelle internationale, parce que dans ta chambre, là où tu es, si tu vas le faire, fais-le pour que le Seigneur puisse dire que ce qui sort de ta bouche, que ça s'aligne exactement avec ton cœur. Eya menye be gododo le tsɔtsixɔ me ɖeɖe ko menya ye o. Le wò ŋutɔ kaka xɔwò me, aƒewò mea, wòe ɖo ɖe ale bena enu si ke le dogo le nuwò mea, ne wɔ ɖeka kple enu si ke nenye le dziwò me nyateƒe le Mawu ƒe ŋkume. Merci beaucoup pour le moment. Merci. Akpe na Mawu, matɔ te ɖe teƒe ya. La sœur Thérèse. Da Tere, gbea le gbɔwò. Moi, je voudrais dire ceci. C'est comme c'est un ajout et une question à la fois. Madame Karege be yeabia nya ɖe yeagatsɔ nya tsa kpe yeawɔ wɔme eve ŋuti dɔ le du. Oui, si comme la sœur Dela vient de le dire, au moment des adorations, il y a des va-et-vient, il y a des distractions, tout ça, tout le monde, plusieurs sont connectés, d'autres ne sont pas connectés. Pour moi, je voulais dire que si à ce moment précis d'adoration, est-ce que c'est une adoration que Dieu reçoit en même temps pour dire que cette adoration ne me plaît pas parce que votre manière d'adorer, ce n'est pas ce que je veux, ou bien personnellement, si quelqu'un est distrait et l'autre n'est pas distrait, lui, son adoration, Dieu considère ce qu'il fait et cette personne est connectée avec son Dieu. Celui qui est distrait, ça le regarde. Si c'est ça, je vais dire que, donc si c'est comme ça, donc, veut dire que nous, tout ce que quelqu'un fait et il ne comprend pas ce qu'il fait, il ne sait pas à quoi, peut-être la personne ne sait pas celui à qui cette adoration va. Disons qu'il il fait comme s'il est là parce que c'est le moment d'adoration, lui aussi, il va s'agenouiller, bien va fermer les yeux. Ça dépend de ce qu'il veut faire. C'est pourquoi il est là. Et quelqu'un sait que non, moi je suis venu à l'église, c'est pour être vraiment connecté à ce qui se fait. Donc, les deux personnes là, est-ce qu'il n'y a pas de différence? Si s'il y a une différence, donc je vais dire que quel que soit ce que tu es venu, si tu es distrait ou pas, ça te regarde, ça ne regarde pas l'assemblée en général. Ça, c'est toi et ton Dieu. Directeur. Diaconesse, ema to nyateƒe no wa wotɔ kpe ɖe ŋutinye. Medi be magblɔ be ne be mi va. Ye ame ɖe ya le kpɔ no moment d'adoration ya au lieu be la nɔ connecté asubɔ Mawua wodzo le ɖi tsa le yi le gbɔ le kpɔ nu yiwo mehiã be ne wɔ ʋu ŋku ɖe asi le téléphone ɖe asi aɖe gaƒoƒo amea ame ɖe yi mele nua wɔwɔ ame ɖe mele wɔ nene ya be ya na anyi ye tsa ye be luʋɔ ku Mawu ƒe gbɔgbɔ ye le do gbe ɖa ɖe miwo kekeŋ ɖe de du le tsɔtsi ame aɖe mía supposé be ame 50 mi nyi ame 20 ya le distrait ɖe mia 30 wa ye mia mi le connecté ɖe Mawu gbe miabe subɔsubɔa parce que ame ɖetɔwo me wometsa ku mi oa alo enu vovovo ame ɖe kpekpe leke le va le subɔ ɖoa Mawu xɔ subɔsubɔ wa le ŋkeke wa ɖeka dzi alo la rejeté mia kpata miabe subɔsubɔ ɖo be amewo ame kpɔtɔewo wometsɔ nua vevi ɖe wa ke ne nyi be Mawu xɔ mi exɔ ame ɖe kpekpetɔ leke le va wɔe ɖo yea ke ma nya ma gblɔ be ke wa ame kpɔtɔewo womenya be ne womenya nu ku ɖe ŋuti o alo womese gɔme be nu yi wɔ yewo va lea menye gaƒoƒo wɔe nyɔ WhatsApp be gambe alo anɔ asem ka kudo nɔviwo plutôt a eɖo la ɖe asi nu sia nu eye la tsaka kudo Mawu vɔ question nya ye wa be ɖe est ce que Mawu gbe mia kpata miabe subɔsubɔ le ŋkeke wa dzia ki ɖeviwo le ƒu du le yi ame ɖewo ga wa me yo le tsɔtsi ava gbe wa vɔ ame gbogbotɔ ya dzo le connecté vɔ ame sia ame le wɔ ebe nu yi ne dzro yi be awɔ le ga wa me vɔ mia ame yiwo ne ɖo me vevie ye mi nya be nu ɖe gbe yewo to aɖe woxɔ miabe subɔsubɔ alo wo rejeté mia kpata tɔa tsɔ ku ɖe nɔnɔme wa ŋutia. Merci, diaconesse, Madame Kavige. Je pense à cause de l'heure, le débat devient un peu intéressant. On va discuter de ça, je pense, dans la semaine. Sa question, si je peux résumer ça pour que nous puissions nous préparer pour venir. Est-ce que celui qui est distrait et ne fait pas bien l'adoration, ça affecte l'adoration du groupe pour que Dieu puisse agréer l'adoration de l'Église tout entière ou bien Dieu l'agrée individuellement, si je suis fidèle à ça, à interpréter sa question. Donc, c'est ça sa question. Est-ce que moi, je suis distrait, je viens, je fouille au moment de l'adoration, je fouille mon téléphone, je suis distrait. Et l'autre, par exemple, le directeur, lui, il est serein, il prie, il est sérieux avec Dieu. En tant qu'Église, est-ce que Dieu va rejeter l'adoration de l'Église à cause de celui qui est distrait ou bien c'est individuellement? C'est ça sa question. Mais je pense que demain, nous allons parler même de, réfléchissez, pourquoi on appelle ce temps l'adoration et qu'est-ce qui doit se faire dans ce temps d'adoration et dont nous parlons. Donc, réfléchissons sur ça et parce que notre vie est une vie d'adoration. Pourquoi il y a un petit temps où on appelle temps d'adoration? Vous allez nous aider demain, à commençant par les membres, les pasteurs, le directeur de l'école dimanche, le pasteur, nous tous. Demain, on va nous pencher sur ça et voir comment améliorer nos trucs pour que Dieu puisse ensemble nous agréer. Merci. Míame teacher ele gblɔ be ku ɖe ɣeyiɣia ŋutia míatɔ te ɖe teƒe ya ke Madame Kavege menya yi ke wòbia sia nya nyui ɖe wòbia vɔ ku ɖe ɣeyiɣia ŋutia mi mate ŋu aɖo ŋuti egbe o ke etsɔ la míawɔ ŋuti dɔ pasɔ sukuviwo nufialawo ame sia ame ne dengble ku ɖe nyabiase ya ŋuti be subɔsubɔ alo taɖodzinua ye nye bena míase subɔsubɔ gɔme eye míawɔ ŋuti dɔ nyui ɖe Mawu ne wòakpɔ ŋudzedze le ŋuti ɣeyiɣi sue si ke dzi mi da ŋkɔ ɖo be subɔsubɔ me ɣeyiɣi ɖe aleke míele kpɔ ɖo Madame Kawege me nyabiasea ye nye be ne be ame ɖe dzo tra mɔ le dze ha ame ɖe ƒoƒu eɖokui le. Gbɔgbɔme le kafu Mawu le subɔ Mawu le subɔsubɔ me yiyi me ɖe ɖe ame yi ke dzo le nudata wɔ ɖe ɖe me nudata wɔwɔa awɔe bena Mawu agbe ha bliboa me subɔsubɔ alo ye ŋutɔ ɖeke gbɔ ko ye yeƒe nudata wɔwɔ ye ɖeka gbɔ ko ye wòkpɔa ɖe Mawu agbe ha bliboa me subɔsubɔ ku ɖe ame ɖeka me nuwɔwɔ ŋutia? Ta nu kae nye subɔsubɔ vavã o? Eye edzi míeda ŋkɔ ɖo míewɔna litri miti 50 miti 20 ye nye nu yi ke Mawu le kpɔ mɔ na nyateƒe me tso mía gbɔa? Ke etsɔ la míatrɔ va nyabia siawo dzi ame sia ame nedzra ɖo ɖe eŋuti akpe na mi. Mi fi miti ɖeka vɔ ame ka ɖe dzi be pastor abi dzi do mi ne mi gafi wu nene tsã etsɔ ke na mi koko atsɔ ke mi. Tata wo fi la fi o. Pasteur, vous avez la parole. Mienu mi prêter, mi rembourser o maga. Ne devez rien à personne si ce n'est que l'amour. Enyo, c'est bien. Enyo. Ok, merci beaucoup. Ame ɖe gblɔ be gbe dza nyi vɔ ne míasɔ yi dzia. Frère Sena, merci beaucoup. À tous les intervenants, merci. Et à moi-même aussi, merci. Ya, bon, merci à tout le monde. Demain, rendez-vous à 19h. Et sans transition, et la parole à l'élève pasteur Roger Dieu. Non, pasteur voulait dire quelque chose. Oh, pasteur, autant pour moi. Non, merci beaucoup. C'est ce que vous venez de dire. Je voudrais remercier tout le monde et encourager toute l'Église pour que demain nous puissions vraiment débattre de cette question qui a été posée et analyser de près l'intervention de la diaconesse. Est-ce que Dieu considère l'Église en bloc seulement ou individuellement, ou il considère à la fois individuellement et en bloc? Mabe pastor le gblɔ be etsɔ mía adaŋku ɖe madame Kavege me nyabia sia ŋuti ɖe Mawu kpɔna hamea alo míeme hatsotsoa le ƒe blibonyenye me alo ame yiwo ke le wɔ hatsotsoa woawoe dzie Mawu dana ŋku ɖo xɔna wo me subɔsubɔ alo gbena wo me subɔsubɔ ma etsɔ míade ŋugble tso nya ŋuti míayi ɖe eme eye míakpɔ nu si ke míado go kple atsɔ do ŋusẽ mía ɖokuiwo. Pour nous aider, réfléchissons en même temps. Est-ce que Dieu bénit en bloc, il bénit individuellement, ou bien il bénit et en bloc et individuellement? Eya ta míanɔ bu tame be ɖe Mawu me yayra ɖe eyina na amehawo alo eyina na amewo tɔxɛ tɔxɛ alo eyina na amewo tɔxɛ tɔxɛ kple ameha ɖe edua etsɔa míaƒo nu atso nyabia siawo ŋuti. Nous avons plusieurs exemples nous avons quand même des exemples dans la Bible de ce que comme j'ai parlé de bloc individuel, nous avons des exemples dans la Bible. Ta ne wo be xɔsetɔwo le hame alo ame xɔsetɔwo tɔxɛ tɔxɛ tɔxɛa Biblia me mekpɔɖeŋu woli na mi gbãgbãgbãgbã. Que Dieu nous bénisse. Mawu ne yra mi.